Gisata rero kijanye n'ivy'inyubako, ngira ngo mwese murabizi, ikintu ca mbere umuntu arabira ko igihugu atembere, gitera imbere, giteye imbere n'inyubako. Vyagaragaye yuko aba mu Burundi abantu baba mu bisagara batararenga ibice 14%, kuvuga n'Abarundi baba 1,400,000 cyangwa baba mu Burundi nibo baba mu bisagara. Kugira ngo dushike kuri iri hangiro ry'igihugu cifashe mu mwaka w'2040, twihaye ihangiro ry'uko ababa mu Burundi, igitigiri c'abo baba mu bisagara coba gishitse ku bice 40%. Ubu niba turi nk'Abarundi canke aba mu Burundi miliyoni 12, kurengera ngo mu myaka 16 iri imbere dushobora kuba twashikanye 12.5 canke hafi 13. Bisigura ko muri uwo mwaka w'2040 ibice 40% by'Abarundi bo mu bisagara, ni ukuvuga Abarundi batari munsi y'imiliyoni 5. Turi ku 1,700,000 hafi, tugomba kuja ku miliyoni 5. Ni ukuvuga ko dutegerezwa kuzana Abarundi cyangwa aba mu Burundi 3,300,000 bakaja mu bisagara. Mu bisagara kubera iki? Mu bisagara biroroshe kuronka umuyagankuba, biroroshe guha abahatuye, abahaba amazi, ubuhinga bwa none, amashure, amavuriro, amabarabara. Ivyo navyo nivyo biranga ibihugu biteye imbere. Izo rero 3,300,000 kugira ngo baje mu bisagara muri iyo myaka 16 iri imbere, bisigura yuko n'imiburiburi ku mwaka twokubaka amazu mashasha mu bisagara atari munsi y'33,000. Kandi tuvyumve neza, tuvuze ibisagara ntituvuze Bujumbura na Gitega gusa. Turavuga Ngozi, turavuga Bururi, turavuga Rumonge, turavuga imirwa mikuru y'intara dufise ubu, imirwa mikuru y'amakomine, y'amazone, no mu bisagara twita amavillages. Hapfa kuba ari ahantu abantu bashobora kuba baba hamwe, bikoroha kugira ngo baronke ivyankenerwa bakeneye mu buzima bwabo. Tugiye kubaka aya mazu twita mu Gifaransa ama ahanini azoba ari ibisagara, nibyo biteye igomwe. Abahora basengera hanze aho bamaze kubikora barabizi. Ariko kandi ni inyubako zizosaba ko abantu biga kubana kuko batahora. Mu mico rero y'Abarundi, abantu bari baramenyereye kwibana, kubaka inzu, ukazitira, agashyirako n'umuryango ku irembo. Nibyo naho hazoba hakingiwe, mugabo bizosabwa ko abantu biga kubana kandi birashoboka.